change ya chage korosia bintu binde binga ko aseboni ge company ya Western Seed ge korosia mono ne chimbusire korosia chimbusiro chibando na kitokorosi mono na ndabona chimbusiro chibando go twaje tukarigeria abalemia tukaranga abalemia aba bachire gwanja chimbusiro ao kero kene nabo konyoranga omulimi na rutete ngange nawe ke sabugango kwanyoro ndotebanga ange nara irake na mayoja kogesa so ndotebanga antegete nsime kibutuma bikubera mugonde gikake bono abalemia bonse tukabarigeria tukabacharia tukabaletera chimbusiro ikonga ekambani ya Western Seed mono egente koreke ne mono no konchoreria amagima yabalemia baba kabake asoko ba chimbusiro kire chingia na se kero mulemia za koreke asakorwa yes company ya Western kero korosi chimbusiro chiga cyabo mbintu kibigo cya consider amanya korosi chimbusiro egente getanga ni company ya kero korosi chimbusiro kurara rigiringa ebirengo ase abalemia aba ebirengo ase ngejo sikuliringa bono ambaro barase bitunu asari igoro abane baro bakuru asarinse asande naro konyoranga kero genenga mbare konyora mbure koreteki mbure isaine ande konyora asenari mbure konyora mbure nyinge gobona konyora nge company ya Western Seed ne binte consider atebanga omuntu oyo omulemi oyo gakorugusi ebitune byagusi mbura nero ri nyinge yate atedo barose mirima ego konyoranga mbaro bakuru ase mbure nyinge gose bono kwanyoranga ibituma mbiro bigutaka embulere kero togote embulere go totanga nitrogen yerenge bigutumika nitrogen yerenge yes bonto kwanere mna igutuma kia haraka kero kyonga embulise go banganjaja bado nabokogesa arise ko bora bado nabage kolemererigo kwaja konyoranga tuyumugeti busa kwaranyorire igonga ekambani ya Western Seed binte kurigeria yamanya koro chimbusiro nambe yame kuriringa ebirenga ali asumukuru nebituna igorose nebigorogose na sarinse yende yamya cross chimbusire ekyo nande yaro chimbusiro kire kulingana yani ekambani ya Western Seed woni charity kiro mulimi etokino yokuru ebigoro igoro etokina yokuru asarinse bado ekorteki bachari igonga ebimono nebibinte go chari mononga nande ya considanga omulimi anyore ane na mono pigwetani goro chimbusiro nande omulimi akoleki omulimi anyore inki anyora omulimi anyore ligesa ende tago ungaranji nkobega gale bwekumba meta abandu baraba ko uranji ngaranji eyo bakoraki bwekumba ranji ya eta igonga ekambani ya Western Seed kino gechari mononga abantu bakoraki bagwekumba garo chinza chindagera jikire kandi no korosi chimbusiro echigago kya sabarimi ngakine ndi company enchiranere kero kende gokonya balimi abayiga b'ekibando asokwene kinga abolimi bwabo nko babuli buyango nyarabero bwaita bona abuno ngochira ime bona yes ekonyali kananga nabakonyora ngabali bakire mugondo nande kurumega nkete ngabali migo bagakire basimeka kibando ko basimekire kibando kya mugondo yes batigera nyasaye bacha gomena na rigesa bono bunanje ben mumanyi na chire aiga bono na chire ngote yabalimi kero wasimekire bituma ebituma nayo montonde ose mwanonde neta kero birere gocha ngoro obirere obirigererio orenga akaborire kabichire orenga obi yabichorire mugondo ende nga kwabiburugera nande gento kende nande twate yabalimi neta kero gwakara top dressing bituma byabo kwabikuboye buro kwarteki botakero kora top dressing ase nje nabakonyora na ndari nganyora abali bana bagatebanga nto ego ku KTDA bono bamwirenga no bacho koraki bacho top dressing bitu obwichaye ngaja kanyora bono igonga asenale basire takase ngenche chaye kero usimeke chaye ko sekero top dressing chaye igentoko gesa na mato igo bono ngisuko oboye borwe chaye ko top dressing bituma igento kwagasa ningi igento chikagasa na mato igonga na twate ne company ya Western Seed twate yabalimi batume ko oboye boroboro ngase biro boroboro ngase specific crops unabona utataye sene bando sasa ngo sene kawa tukotumeka boye borwe bwa top dress kawa ko top dress riki ko top dress ri bando asenga njonga ebine bintu biroko gase bintu bire tabauti gawo gase chinyake moinali no chene kawa kore ojo koraki no ojo kogesa gose moinali ase chai ne jawo koraki ne jawo kogesa igonga anena mono gwetani ko ni mbusuruja sabalimi ngo batore obumanyi twabatebinga nindi ubwanto kusimeka timing yo gusimeka abubono nakiwasimeka yes abuno togoswa abubono nontagete toswe uratubu manyobu utarahatumanyigoro yichimbusoro chino che company ya Western asinginjonga nabakonyora ngomulimi ugulire embusure ngiya ya Western abonete kwene nero mugunda asimike
lakini bona seng'encha tabatikere kendo bomanyi ng'akia gusimeka embusure ng'akia korende bitume biga omoremi yuga oene kirigesa ritari rigiya mistake nera balimi bagocha bakora ekubaira barabumba ko ene kirigesa rigiya korengana no kugani kwa bobu na kwa ringi ngaya magosa yagocha rwera bono nonte toto semige kama ngana spacing egere tumanyanga kero kwena mugonde bikama bonga kyuwaka obotume kibubo yo buna watebire ndio muntu abone to kora top dressing bituma yes bono omorimi gentege tani asabantu guchakira kwanza no gochori mbusuri ngiya kuru company ya Western Seed na mbeye mama nyenga ngaya kurwa yes anya ga kurwa sarense amanyenga achori mbusuri ria gukora sarense igo bono tukwanire echicha aminika turatiga 508 tukwanira aminika 545 43 tukwana aminika 507 and then tumaye kwana haraka ebimjiri anyo kurwa sarense gusali asarense nga from 0 to 1200 meters above the sea level igo ngaitenga no gote birenge byase bire ekero kwamenyira asokorwa kwamana gochora ngambusuru kyo karagi okwenda nero mugondo kyo kwenda nero mugondo na bono najagara rero ne gutuma mneke ngiro chitata ariet Yes. noro chige tuma kirega eke korukunga Mugonje. eke mirima 6 omoye eke korukunga mirima 605 mirima 605 eke yes bono nabo konyora nga kero kina chire gosomia balimi asegete nabo gocha konya gosena chire na bono gaiga totebe gosena chire gosenke umbu na somiri abalimi yes omulimi orari gutume kya mirima 605 omulimi obwamwire ere abazengi tumeke mbyake quality mane koenda naga kombetu mugondo gosembukere pogera ali asa kalensi mbureta yo kero kende gosilibera likorete rirego rinyinge kwaja konyora nga bono yire gutume kya mirima 605 warro bono ekera egetumeke ne gutumekia yes lakini bona ka ukira ali asa takiri koba ka konyora kero kende nga byabere bitume bike wacha kotabanga mumurori ka korteki gatunga inete igonga igente getanga ni kwanza nambe ya mo ikomanya nga nkayukurukuru mbusuru kyo okuyirasa mbusuru kyo kuyirasa yo inambe ya mo bono omulimi ikiro mugondo nande squeeze mna bono mete amarioga akire bona amarioga squeeze abantu batumeka amarioga amakombe gagiri gacho bona ge bakwimokia amarioga baenda basiarera mugondo gokarere obiyaru mugondo bono kwaja konyoranga omulimi oyo egente getano gwikenda kwanza ara pripe mugondo yo betayari nakyo mugondo yo betayari ayo ni boronga make sure ngi ubita koratiki ubiteyo namba ibere kagocha gwake bikamago awake bikamago spacing ya kuruye kamago ne kamago kende getegere kwa 25 cm 25 cm ekyonga ekino kuruye asege tumane gutuma kende amagosa kwa boli abapani bagokora nambe yemo amagosa abalimi abange banyoto gukora nayo yes wacha kanyoranga omulemi ochiro ogorere mbusure ya kuruwa se duka kuruwa se agrofet yes karagore mbusire wandoje kuyesimeka oikote yabanga embusire kero kende nyamineti obeka beki bitumano nyembine gose 5 gose 3 kagocha kuyenda mugondo nyora byonse byagorerike byamerire ando mete kobire bike bikorogana byonse bire bya sana otebanga watigambi koreki tigambi tige byonse njenyora liga sari koreki risaine lakini nyone ngaka boyo koroko koreki igatisete akaboyo kali atisa bana kwanyara byarwanirira wacha kanyora ngabana bana bichiro mugondo nemesi bakoreki nemesi chibanda bako yaba masakara bona abira masakara aine ligosa na mbeye yamo igo bono chinyeke ire ngo muntu abanete kuruteka kama enyeko wenda kubeka yeme yamukurase kamago ira gukoboka na kugu ekino ikiandeta bono bona mangana yo gukoboka ebitume bya Western Seed na mbeye yamo mangana gukoboka ngortiki tayo koro no simeke bitumemia osimeke bitumemia biyame 95 goje mbya koboka gose mbikobogete igombi kobogete asengencho igono rigete nge bitume bitano byoka yoto jinga bani binge ebine binge bado igombi mbya bikorteki igonga bitume bya Western Seed na mbeye makugwaje bitume kuri company ya Western Seed igonga mangana gukoboka ngortiki nkoyo byonsi bibi gokoreki igo bikomera na namba ibere amangana yo kuboka gwakwanira nabo konyoranga omulemi ochiro kobeka bitume ya mugondo yes mate bisambe bambikoreki bisambe bambiroro kwanyora omulemi gando kuna karagutuba tatubete buronke na maraba isaine kama gukeria kwanyora ngotigire bone gisambe gwa kare gweta kiarie banderi yekurie banderi goje yamere igotera amera igonga
igong'ona rigocia riogotiga egetuma igore egesambe bigacha koria na gitokorikora na mbere yamo twatuba na maraba akorete aisaini na maraba isaini egekamago gwake kamago chinse getakire gochaka bako chakira 12 cm gochinse up to 15 cm igonga ekama egekabe getambe boronge ande gokwirania maraba yakwa getuba kwa make sure getuma yakorere yatubiru boronge ende ngakigochi komera egesambe genya gwetegora kianyora kene ngekoritiki ngiri gocha kori getume ekyo nande gento kene togocha twakonya na mang'ana yogo punguza mang'ana yogo koboka nabo konyora ng'a ebisambe bambiro sambe bitagenda mugondo bonororio kebe beja kuragera kuru ntuna bale mitwana twasamura kirege twasamura kirege nto gesambe ange kanyora kende bono gwacha konyora ng'a rigwasimikire egetuma giasokire gwacha konyora bade gesambe bagiachire giakunyire nenyakeri gyakoreki nenyakeri gwikoria nyakeria gwacha konyora ng'a bono ebande yara gocha komera egoso yara gocha gukina kire strong bono yabere nyengu bono ntuma ntokara na barimi etakire gotwagesire ntoko gesakire gento twatiga ne bisambe bana berobyo obutuma burio mbongondere twabitigana binyokoraki bikunya kuria ende ngari yebicha kolema bichikoria enyakerie karense byararie yegetu byararie yegutumere gore ende enyakero yakoraki nyakeria mera ebande yakoraki ebando yakina boronge nanda magosa nabali mbao chabakora naringa wetani ko busura bona gotebinga ebitume goto gosimeka tari to ko busura gonga no nyugwete gwikeramu bona magosa nabali mbao chabakora naringa kwanyoranga umuri gakobeke gotuma obwoyo ngatobeko obwoyo beka negetuma abali bane bana za konyora muri bagondebinga genkorto obwoyo negetuma onkomek getuma gyagorege kyaguro obwoyo igoro eyuera bobe ibona kibona tako bono egetumeke gogo gesimeka etakere gwake kamago kwabeka gatuma kando no boyo kwagobekare kando ngakine baratebe tunga kwabeka oboyo kwira ne maraba alafu me kobeka getuma oroja bana mna ono ekegorie keke ndona ni nabana bakendo chemole ebitume byoroje ntebingo bono kwasoire mugondo kwasoire mugondo bono nkole mogakare kwairania maraba kwabeka oboyo kwirania maraba ande kwabeka getuma kwirania maraba tokorozera mugondo roji bono what we do ego tokoranga okobeka getuma kando ase kama go ime kando no boyo kwabeka kando ende nga mbiko kuna na mbiko in contact so what happens ekera biko kuna na mbe ya mna biko nyarekana nga na bontu ngembura ne error kwaja karanga ngembura ne error wasimeka matuka tanega kwanyora ngembura yakorire yara butukire bonta korire teya imete mangana ngembura na mangana yo munguru wata ngana ngembura yabutukire bonta tekorire teyo ekera teyo egutuma ngomera kero maite yes komera kigakare no boyo obo nabo ngatero mete na mario gande ego bono ligacho gosokyo murongo kwaja kanyoranga kyanyoranga mache taiye isaine bono obo kenya no bonyi bori boyo bakorteki boro oboyo bori bwasamba kamurongo kare igutuma yakoraki igutuma yakoboka igonga ntoma ndo na bari koko beke igutuma mugondo koko simeke igutuma beka igutuma kando no boyare no boyo kando nande gento kenda bali mema gosanda bakora naringa abali mbara bagotiga bari kuburugira bituma totari gaso kuburugira nabali ndenchino mulimi ndete gosimeke getheri chingende ne bituma aina magosana na aina arongoja narenga naboto gukora nkorande bagusina boto abalemi abange abagusi abange kusabalemi abange go bantu kobeke githeri mugondo na gwatebire kwaja konyoranga umurimi ubekire bitume kamago yes ubeka n'iking'e nambe yamangaitenga nayo n'umurimi ontegerete namaitenga egitumakire kugwa goseke kugochigosumura ching'ende ryokogesa konyora ore obontete boro borabo ching'ende chiramarami sana konyoranga igo chigota kwegemeria endagera ngira chikwegemeria endagera bono konyoranga chigacha chire endagera yes bono egitumeke kwanyoranga oboyi bori kwabeka ase kamago keria ching'ende chao chiakoraki chiaboira chiabange chiaboira bonse ano ching'ende chao chikwama nemetinye bene nusi tote kwa chiakoraki chiabeire igonga wacha konyoranga bono egitumaka kiaborirwe endagera igonga onye kerenga nkosimekore ching'ende megondero nekete tigatubeka ching'ende ase magari tigatubeka ching'ende ase amagari ntobeka ching'ende ang'ene amo ne bituma bia mono twenda bwa soko buruga bono
Bona soko buruga eda kero mole miko wasimekire bituma bya ko bya mere Yes. chiwiki sta ngone metinye mone nusu kwa so amugono bukombe wacho koraki Kuburuga. gakana de bukombe nabate yo bukombe magombe sikusiniga chiara mange Ati akende mugito. ko tume ko bukombe ko tume ko kabako kuburugira after 6 weeks mutinye mone chiwiki bero so mutinye mone nusu kwa koraki kwenda gwachi kuburugira bituma byawo onyene ryo gociara mariogo naro mete ngote barenga elio mariogo naro gociana bora ora muciara mariogo bituma byamerire ende gwaciara byaburuga yaburuga bituma biri Yes. kabi yaburuga bituma biri byaraba mpaka gwacha kwakoraki Wacha kogesa igonga netakire kwa buruga buya nandi kwa buruga mapema. kwa buruga mapema ende nga ebitu asinge joko nyoranga ubiyire ko nyori kuri obuyo obunge kuri ndagire nyingange gituma kyabwanda kwakoraki kyabwanda kuria ende gejo kwa liga saligia Nkare ngumurimi abonete kuburuga bituma byaye. Nabono igituma mna ikiaraka turajakire igituma mna ikiaraka kine kintu kimetinyi tatu bono ndai kwaburugire after 1.5 months Ocha no jira na mugondo jiko buruga te ko nyarekana ojugo yana mugondo nyolenga ne bituma ojugo samba ojugo rushu jiko karagi ojugo samba igonga ekubwati naro okuburuga karo kuno ekubwati nga nikyo mugondo ro muchabwangana abikunya kana bone kare mburero kose kwa buruga no bukombo butwate kwa bugyo no bukombo gusana amaboko obukombo bwasire bono kuno gwanda kwa burugira mugondo kwanya ngoli mbura ne raro bono ko kwa buruga kwanya nandi ubi nandi yakoriki nandi yakinire bado Igobono na bego pidi amagana yo kubura okorigeringana kina kyo mugondo akortaki na kyo mugondo ogore lakini lende bituma yo nabitegero kwaburuka karenga kwaburugira kabiri lakini akero tumeta mariogo ara ko yatumegete ndimo gutumeka ryoka Indio mulimi abonete gukora top dressing. Good bono omulimi atakero ka top dressing na ndibona bono ego mulimi atakero ka second top dressing lakini negena koro kiga kina barokia egene kia ege ga top dressing limo lakini ebitumone kia mirima 605 amenika 508 507 na betakero wa top dress kabiri litana wa top dress bibi siro ka seliru nada tuanze na batambe torobono na tora batambe ga bisi ka seliru wa karaki kwanta no kora ko buruga iga after 1.5 months karaki kora top dressing puno kora top dressing second top dressing mono kaya kora ekara biyo jikomina ekara biyo jikomina biya zayo jiko biyo jiko rosi metu Yes. nande gwa karaki ukara second top dressing ende nga yakonye bitumebi onye no gojori biyo jiko bando ya karaki echori boronge igonga samanga top dressing takero top dress at ni level and top dress ekara biyo jikomina igone kana kwa nego tumeke ebi bya matuka matambe lakini tumone kiara kana nande pado ando top dress at ni level ko goja nyore bitumbi ya karaki bya somweri ko gojiko ko beko woyo mugondo iye kabangani we newe sanda bone to koro bole minga kiremo biashara bole kene yonse to kora ni chi record onya kwa na mugondo kwa genda na yakane yagwitiga nchara chimusoro nchirega twabere tubunya gote yabategereri echainu ocha Western Seed echinataka ototei asubwagare egere tumanye nono motegereri otegerere tamanye nga mbusuru kyabonete gusimika kolengana ni chimbusiri chichino kera aina ye mbusuru no ruli bonete gusimikererie aralia sangapi good unabonega ngindatakera bo sangapi mugonda rome tumulino bagutumeka na maragoba asimeka na bamambia na bansasa bana bakoraki bana bagusimeka egenteke ne kwanza litanga ni umulimi gakwana mugondo nabone gitumekia haraka nabatebinga egetumakia haraka kero kwanda gusimeka mugondo kero kina bete kirenga kwarigiringa nkayukurukuru nambe ya egetumakia haraka ko mane metinye tatu litanga ne kabisa mulimi ko kumanga getumakia uju gusimeka okora manga ndi nguji kogesa kwaroti anya wono ko godade ju kasa after 3 months kore getumakia haraka wanda koreki ndo simeka haraka 101 haraka 301 pade ni bitu biko ne metinye tatu bono nara kwano ebitume byaraka 101 bara mayete bitu byo samba antu mayete bitu byo samba nande kero genda bonyoranga onyara gosimete bitu bitari gusambika zo gusamba kwari ngo okori kogechiri mate bitu byo gusamba o aji gusamba kokori ogechiri lakini wote bituma kuri kokosamba kuri kogete kuri gutuma kia haraka 101
nandaraka wano na abangi na ndabaroga abafanya biashara bakoni bituma byo gusamba bazikwisina nabagangoni bali nabakonyareka nga kokwa kore gitume kiaraka after 3 months kwalethera abali bari mugondo basaboire bajire gokoraki bajire gusamba asinge gokire yansu mono nande gokire yansu ko nga bado no ne asegete nabakoraki none gete nabo ko bangorora koreki orie bono umuri mnaronde gara tabone ko batanga gitume kiaraka ngaraga wano wani ngagasimeka lakini kana jiko bangorora kanyore gakoreki ko karakomo ina rengenjo yae korwa soko bongora ngakoreki ngarakomo kai negento kiagara ko manelinga nasenga njonga una bono wano wani kiaraka tumakara wano wano ne mpongi koria nega sienko igonga koroku na komo kare ne ya 301 nana raso mino na bali ba bokuru sema yuskimuma 301 yakonyoreka ikokere tolerant na MRND obore mboro konyori bituma bigukina ko byakine kwa tonyora bituma bekire bigiko gosomoria yaba yero mugondo mugima igobono ebitume kia 101 na 301 mbira tolerant lakini 301 ikokere mo tolerant na MRND bono borero bikomeke bituma byaba yero mugondo no borero bore mono eskimu mwana wabakorete Bora igonye gotegerete kuri skimu araka 301 yande duka wori gutuma kiaraka 301 andogoreke bando simeke ende to goja next season litoja gukwana wate testman wate binga ya maene dimu akwandenga na gutuma kia 301 ebinde ko bibarire mugondo ko byaba yero mugondo ekyana gangine na akorteki nkanyorete okay good bono nande abalimbara gonyora bagosimeke bituma bagupime kiro kwanyoro muri mnaro gusimeke gutuma oyendo ogera ne gorogoro yes bono muri ori bya gorogoro simeka 301 nganje ya nyaka ya enene yes no muri ori bya kiro osimeke 101 okere kelito igonga goikera abunga igona ararure nga ebitume byonse bono ikubwatinga kiro murimi ngituma kyakoraki ngituma kyanja okay ndocha bategera limba liba wake simiga iga ndete kubulia nyache simi ibere isatu cha bategera 0706181822 0796988630 enkayo mugusiege tichalo hello yes no vamos a contar no tawate tomo bebe ticha enkayo mugusiege tichalo ine baba yamole na inde mochokoro no mogeni abwo biya tore ayeta mochokoro yes tabango maokoro tigambo ligaga no moliri inde tigambo libuna kulingana ne miaka yane One embusuleye wote bire kaka korukale ntie tware gosineka keresa yabora kwanyora nto sabole tekibanda twachora tingiye gatwa twachisunga ironga serio kiriwa kwekenga kiyogo sineka twasineka orotenda kora igo ebande nekikwana buyabuku ebuneye nagorete korwetuka aliageko gere myaka ngo nakwenge kanere nteri yangomanye biya mono baba maukurumbi ya mono twakuibure engayo mugusia lo egeti chalo hello yes ganje bira tomole simu abwatire Dominic Mutura agure gabu no amasemi oyo makongo moremioi liboli agondra lieli liboli ria nene bitume bineme tienyere ngabigokora na ndegia elia kabiri gotwara bya challenges bune bibindo mete bituma bindo gosimeka byo kwanyora byazoire ko babuna abayini okay hello enkayo mugusia lo iri ogiri agorire inseti maitwe sene simiage bwato muchande enkayo mugusi hello hanya kuyariga nigaiga magukoro nabuli nga amangana storage geteri boli ano lyali ngabo
magokoro gari kubolinga nande magokoro tigango tenga turumuriri ayo no mongaini ore lakini bono mongaini bwago no bolo bwakarake bonega ebitume kala bikorosiwa ngo bikorosiwa endenga byachi gokonya mangana ya marwaire kwacha konyora ngebitume binonekero kwachi kubisimeka mugondo matongorori tayo kwanyora liga saligia bono ayewajire kwa gesire bitume biri bakwa kwente kubiria wachire kwa bisungiro ngo bona gwatebire yakirwo mware endo ocho gosimeka mugondo bonega squeeze ndero kara binte go magokoro egento gokora egituma kiri kwagesa yanda kebangorore kachitinga ragira kebongorore kenda onia wanda nande duko gore mbusi no chokoreki ocho simeke igonga amangana yo simeke mbusuro ngembusure yakore bya kwanda kwa yebeka likegora benya guitiro kwa cho simeka nande ina mangana itu ne chingaki na ma gore sime ya kira ya goswaga teri yeri gunjara igonga mangana isimi chama gunjara ntwa koroteki igekara ocho simeke bitume karo kobeke bitume yawe byenya guitiro yoki ine simi yeri gunjara koroteki ine simi yeri gunjara obwate na namba ibere bonige ebitume bekero kwenda kwa igobono mete kwa korosi kwero seri embusuro igobonete kero bwero kenga magokoro seed company kero bwero kero magokoro seed company ochage go comply ande ona cheji permit wakane taxi ende ensegendere yes nare ukwanira iguru ya amaru irase bituma ingagirite gwateba mbusurukie bunta naboko benyori mbusuru gwateba umuri myabona tugusimeka onyaga kuru ensemeri amaruira chanite bituma mwago yiga kesi mikoru chebrat chebrat no na ote yabo no ere part of his scheme yes marira yogo ngo unateba ngaji bituma bikoba yero tin meke nkwaneri nda kwana zenga njokero mondo nabwo ntadikoba toja gotwarange twabari resist ebitume bikara byabere yero mugondo nakwana natebanga ebitume byaraka esinyo nakwane araka biko machwane metinyoto igaboli goro ya maturity nambe yemo ando mana ko bolinge ebitume bere nguru amarira nguru arabire ebitume binabatebinga oborere ngocha bore lakini go bikoremere igo ebitume bikoremere amangana ya marira yo yokomeka ebitume byabayero monto nali gokoboli ngo nanamore training gocha sabarimi nechi demo kokora muri chi demo igonga yetenga unabona yona tolega wetinga sene ko basoma igo bado ne training kortegi igo bado ne training ngendrete nane na mono na jika ukwana litangani no tanlesi muri miyaso yaragati natebanga njega cia no kwerana obumanyi kujia sabarimi ngeta minetinga na kurangeri guchi mugundu kwaye gusimba beka na mobuna balimiga abantu batano 10 bakurangeri ando chiko bawo bose janga na mbona egandangeriti ase nginere gasi ngokoraki ogokora nere gasi ngokora igonga nejidemo sisi ngokora toriki ngokora to ne bitume bikwara twabwatega iga ebitume biko twabisimeka ebituma twabisimeka mugonchoro na rusi chisambolo mugonchoro mugonchoro ali aso muri myokoro ku Petrus Ngoge na namba na bagese bituma biriga na bagese gesa kwiga no muri myonaro urenge sirongaga ali asangene tundu bali ikobase nasomya bali michusiga ne ngawusina isambo bune chigorro igonga ngokora chidemo nini mukwire bitume busina muri myogwera bana ebituma nasimekire bituma ngene uskiro sorry mugondo kwao nasimekire bituma ngene uskiro nache narusiri ebibere ngiko someria abali mibanda babirorere epinde nagotigeire lakini ataka kumanya umusuto nororo asinga njonga nchengo rushi bituma ngebibere bunebiga ende nache gosomeria abali mibande barori ikwagoriki ikwarire mugondo kwao nandi kungwacha gosomia ole miarianga naso mugondo ogo baroranga mayana ngibitume bi no bya masito gaiga igonga na bigo nanjira nkwana bigo koreki abikwa ma igonga mana demonstration ngo gatoreki ngokora ture yo mweli gaiga inga yo mugusegete chalo allo kwana ngakinto koiwete ndonaro utakali gukwana nga yumurimi yaboneta konyora kinga yumurimi yaranyora chimbusuro kino cha Western chimbusuro kito cha Western Seed Company igo chigo toka se agrovet range na sole igo nga agrovet ndio chirange na sole kora gendo rosa bigitumakia haraka yes ando rosa bigitumakia minika ando rosa bigitumakia milima yes
iso tonga karo kena takebugati na maithe njira konyara kerete agokerente igonga ase agiro veterange na asore igetumenga korteki igetuma nkere aro eme kora yachire kura yasoire gatie konelia bantu chimbusiro bandia ngaki mulimi akora manyenge mbusiro na gurire ya Western Seed Company ne mbusiro genuine litanga ni kengima ndu tumebeto bya Western Seed ntune company into toko birushie company yetime twabireta se chi distributor munganjere nkwanenga nabona bosongo gantu batecho semo ntubwate nokem kefe neraro rona kinaro kinagro naro igonga ebitume bikobya ntwabanya toko bira edraki yeteli kinga Western Seed Company ere ko birata bakasiduka chiaba endinga yamana kurwa siduka byaenda ase chiagrofed bono ese utoka nga omolemi nabo gitangutango gutumeke useno kere gustarikero kyo amangana kevis naro kevis nene ko tomokio abakonyoranga ase getuma sticker nere aroro sticker nere go scratch ende kero kwa scratch ri na mbere okoraga ali kwa yetuma kuja start 93 ende kero kwa yetumire yakoretera ngituma kigyo korteki ngituma kigya ese utoka nga ona bono ese utoka nga na tumire na yo tume ende tere ende ngituma kina haraka 301 ayotume ego kania gotebinga egotume kyo ringa korteki ekodi njatume gete igonga abuna mbe mabuno okumanya ngetume ngere chitikere andi sotoke kwagora kilikire haraka 101 ara me kortele message yodenga haraka 301 abono ochagera komonyoka omna kabakase kwagora ali ase kwagora era gote asa ya ndokerusia ende ngatobwatirie gocha matonyorenga egotume ngai korteki ngai kiaruete ningoyo korteki ningoyo keretete tubate ikeya moyuka ata ikeya moyuka abalemi mbuya mona sogotegerera one ndoka mwatigairi tingoja kogenda nyomba nga mwategerera kende duka mugori mbusuro moiro mugondo ene toja gocha next time otoerese nga nkimwakorteki nkimwanyorete na namba ibere inuna abalemi mwarokire obwanjani obuya mono obwanjani obweno mwarokire ne company ya Western Seed na ntundu bwato kwegena nga na ntundu genda ko support ino monyore ndagire isaine kokorera tingo nyara koruga asere dia sengenjo na nacha gaiga njiro monto mbate family ingina yana ndabona ni metenga nantegarete ingina yana ekuru guchwani ke muntu igonga motebinga mbuya monengina yana sogo ntegerra no gasene kongo moyo bokenda kokorega sio cha sabalimi nambe gona eno mungino minto mama Petrus kwambagana nakorteki nategerete bona ni metenga no bategerete no muso mintege ticha bona no bategerete kengima bonga omwako minteva ni ndiko naye na ukwani kengima na ndembe yamana soko ngomo ya samane gasi ngo nyakokora barataka guikira kero kende batete go invite wende ko ba training abalimi osaba batari bundi lyonse gure chimbusuro cheino ngakibakonyore imbusuro ya ngakibakonyore njenonde ande karondoro igo korwale na so moremiare ne simi yo kando bwale korwasale igo ngakobwate simi njo korteki igo nkerete igo nga ne namba ya ne simi ndakoreki uraru namba ya ne simi ne ronda enane endo yo kondi yakoreki akonyore kondi yanyore namba ya unirili namba ya ne simi 07 41 10 10 1182 yes 07 4110 1182 ona bwa siri yedar yomo na ingocha kosebo mole ona yakoronse bu haraka sebo mirima amenika Western Seed akini gote guru kubeni mumanyi lakini bano ndangeli haraka no nangeli amirim no nangeli amenika no nangeli mirima nabugo itaba nyitabetera yesterday kerokende muliminaro utaite kuimanya mangi ureye company ya ino unga yara anyore chi update chi company ya Western Seed Company bonekera ngakire simi ni mwere sena kia okora mbia mono ben aso tonyora chinga kine gochogoto semi ni maitene ndentoche tukonyora chinga kine boto gukwariga nigaiga egero tumanyia mangi goro chimbusuro mubwatani chinyingi mwarosiri bune company ya Western Seed echo orato semeria ba tegali baita boigo bari abaremi egere omulimi yakogenda mugondo amanyenga mbusuro kieye akogenda nero mugondo twakonira mugasomia tegatomera nechinga kichinde nainde mwancho mategereri charagire chinsa isano ne mwachabona mubaso magana maya senchera yobwenge ngoire natore gocha